Manuel Loyola and family, Mrs. Milagros Guidotti and family, Rose Salcedo, Jerome Registrado and family, Cesar Tataro and family, Mr. and Mrs. Walter De La Torre and family, Mr. and Mrs. Jericho Villaflor and family, Annalyn Hunt. Misa petisyon dulot kan mga minasunod, John Michael Acasano, Mrs. Lebeta Abonita and family, Mary Joy Labrador and family, as in Annalyn Hunt. Para sa mga kalagkan mga minasunod, Apolonia E. Bartolome, dulot ni Mrs. Antonia Prestado, Beatrice, dulot ni Mrs. Nelson Borja and family, Beatrice and J. Daniel, dulot ni Janet Almas Cornelio and family, Bernardo E. Gaudencia, dulot ni Mrs. Antonia Prestado, Cleo, dulot ni Pilarda and Danny Totanes, Misa Kumon, dulot ni Mr. and Mrs. Amando and Alice Niglario and family. Para sa mga kalag ni Edward E. Alfredo, dulot ni Mrs. Consejo Bersabe and family, kalag ni Evelyn, dulot ni Pilar and Danny Totanes, Felicidad E. Eduardo, dulot ni Puring Tabornal and family, Freddy Sr., dulot ni Pilar and Danny Totanes, Gavino and Felisa, dulot ni Mr. and Mrs. Saturnino Visitacion, Gemma E. Merly, dulot ni Janet Almas Cornelio and family, Jerry Vic, dulot ni Mr. and Mrs. Salvador Ani and family, Kunja, dulot ni Pilar and Danny Totanes, Evangeline, dulot ni Rosita Hogo and family, Felisa E. Lilibet, dulot ni Judy Parinya, Yonsio E. Petrona, dulot ni Mrs. Antonia Prestado, Maricoy, dulot ni Pilar and Danny Totanes, Maximina E. Justino, dulot ni Elma Bigayan and family, Melchora, dulot ni Bienvenido Galvante, Misa Kumon, dulot ni Mrs. Libeta Bonita and family, Misa Kumon, dulot ni Janet Almas Cornelio and family, mga kalag ni Nazareno E. Luz Bivinda, dulot ni Pilar and Danny Totanes, kalag ni Nestor, dulot ni Julieta Sagada, Pilar E. Oligario, Asin Regino, dulot ni Pilar and Danny Totanes, Ruben, dulot ni Mrs. Lilibet Nilio and family, Ruben E. Fe, dulot Candiagas and Buenaventura families, Saturnino E. Nemisha, dulot ni Mr. and Mrs. Saturnino Visitacion, Severo E. Esther, dulot ni Asin Winifredo Sr., dulot ni Pilar and Danny Totanes, petition mass for let exam, dulot ni Ashila Halyare, sa kalag ni Miguel, dulot ni Marivic Bermejo, asin para sa kalag ni Miguel, otro dulot ni Marivic Bermejo.
Mga tugang, yaon na po kita sa kaapat na Domingo kan Kwaresma. Ang buhay niya to sa daga, sarong paglalakbay. Asin ang katapusan kan paglakbay na ini, iyo ang sa tung Diyos Ama. Sa iyan niya to makakamtan ang kapanuan nin buhay. Sa kaibahan niya sana makakamtan ang dagang ipinangako. Alagad, kadaklan na beses minarayo kita, sa iya asin sinusunod niya to ang satuyang mga sadiring kamawotan. Sa gabos na ini, yaon man giraray siya sa paghalat sa sato. Kung kaya sa panahon kan Kwaresma, magbalik kita sa Diyos, makipag-ulian kita sa iya, asin sa satuyang kapwa. Itinunya si Jesus, tanganing igwa kitang maagihan sa pagbalik sa iya. Ang sa topong Santa Misa ngunyan, panginginotan kan sa tungkura paroko, Reverendo Padre Albert Orillo. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Panwan sa iya tiripulunyan, bawon umawon asin sa mahon at Diyos Ama Langitnon. Umawon awitan ang nagurangnan, tapos na
Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta. An pagkamot kan Dios, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gapos. Asin sa imong espiritu. Matugang nasa katahawan po kita kan pagselebrar kan panahonin Kwaresma. Alagad an aldaw na ini, ikapat na Domingo kan Kwaresma. Ini po ang Laetare Sunday. Bot sabihon magugma sa likod kan sa tuyang pagsulsol asin pagmundo huli sa satong mga kasalan. Kita sinasadol ng kagurangan na maging positibo. Kaya maski sa likod kan kamunduan darakan kasalan, yaon man giraray an pagmati na kita namumutan ning kagurangan, kita buot patawadon ning kagurangan. Kaya kita magbalik sa iya, ulita maugmaan kagurangan na kita kaibahan niya. Matugang ako untaan sa itong mga kasalan. Tanganing magkanay ko kitang magselebrar sa mga banal na misteryo. Nagkukumpisat ako sa Diyos na makakamhan, asin sa inyong mga tugang, na nagkasala ako nin mapuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, mapuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa inyong mga tugang, na ako pamibig sa kagurangan ng Diyos. Maherak mandugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagpuran. Amen. Mamibig kita, O Diyos, nahulikan sa imong tataramon, makangalas mong ginibo ang pakipagulian ng katauhan. Warasan namimibig kami, nasayag na debosyon, asin marigon na pagtubod. Maghidali sa maarabot na solemnidad ang Kristiyanong banwaan. Huli kay Jesucristo ang kaguranan niyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin naghade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa babasahon, madadangog niya to na ang mga Israelita nagselebrar kan fiesta nin Pasko na minatapos kan panahon ni Moises asin man kan sa iyang paglakbay sa disyerto. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Josue. Ang kagurangnan nagsabi kay Josue, ngunyan, hinali ko sa Indo ang kasupugan na tiniyos nindo duman sa Ehipto. Kanan Israelitas na sa Gilgal, inutob ninda ang Pasko na ikakag-apat na aldaw kan bulan, pagkabanggi duman sa kapatagan sa Jericho. Pagkaaga, pakatapos kan Pasko, kanaldaw man sanang ito,
kinakaninda ang mga bunga kandaga, mga tinapay na daing libadora, asin tinutong, ninda, mais, anmana, tuminunong puan sa nasinda nagkakan, kan mga bunga nindaga. Huli tamayo ng mana, ang mga Israelitas, nagkakan kan hali sa daga, kan kanaan, puon kan taon na ito. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Namiti asinhil nga an kagurangnan marahayon. Namiti asinhil nga an kagurangnan marahayon. Uumawon ko an kagurangnan sa gabos na panahon. An sa iyang kaumawan, danay na uya sa sakong nguso. An kagurangnan ipag-uugmanin sa kong kalag. An mga mapakumbaba, mahimate asin mauugma. Namiti asinhil nga an kagurangnan marahayon. Ipagrukyaw niyato an kagurangnan. Burunyog na ipagrukyaw niyato an sa iyang ngaran. Hinanap ko ang kagurangnan asin dinangog ako. Sa gabos kong pagkatakot, ilinigtas ako. Damiti asinhil nga an kagurangnan marahayon. Maghiling kamo sa iya asin kamo maliwanag. Dai masupog an sa indong lalawgon. Ang dukha nag-apod, dinangog nin kagurangnan. Asin ilinigtas sa gabos na kahurasaan. Namiti asinhil nga an kagurangnan marahayon. An ikaduwang pagbasa iyo an katapusan kan halawig na diskurso ni San Pablo manunungod sa tunay na apostol, iniginibo niya sa pagpamibig kay Hesukristo bilang fondasyon asin pagpapadumanan kan tunay na apostol. Hinanyugon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. An si Simon na yaon ki Kristo, siya sarong bagong linalang. Lihis na andaan, ngunyan bago na ang gabos. Ini gabos ginibo nin Diyos. Ibinalik kita nin Diyos sa iya, huli ki Kristo. Asin itinaos sa to ang ministeryo nin pakikipag-ulian. Huli ta ki Kristo ang kinauban ibinalik nin Diyos sa iya. Dai sinala sa inda ang sa indang mga kasumbikalan. Asin itinaos sa to ang mensahe na kita ibinalik na sa Diyos. Kami mga sinugo ni Kristo. Pinapaagi sa mo ang pakiulay nin Diyos sa indo. Sa ngaran ni Kristo sinasabihan mi kamo. Makipag-ulian kamo sa Diyos. Andaing kasaalan giniigibong kasaalan huli sa to. Nganing sa iya kita maging katanusan nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Adoramos Domine, resurrectionem tuam, laudamos Domine, crucem tuam, adoramos Domine.
An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. an pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. An mga publikano, asin an mga prakasala, nagrani sa paghinanyog kay Jesus. An mga pariseyos, asin mga eskribas, nagugurumod-gumod na an sabi, ang taong ini nag-ako kan mga prakasala, asin nagkakakan sa kaibahan ninda. Kaya inusip ni Jesus sa sainda ining parabola, sarong lalaki, igwa ninduang aki. An nguhod nagsabi sa sayang ama, Ama, tawan sako an kabtang kan pamana na manunungod sako. Binanga kan ama an mga rugaring sa sainda, pagkalihis ni nagkapirang aldaw, tinipon kan nguhod ang gabos na manunungod sa iya, naglakbay sa harayo, asin duman ginamit an sa iyang rugaring sa maraot na pamumuhay. Kan ubos na, nagkaigwa nin makuring gutom, asin nagpuon siyang makamate nin pangangaipo. Nagdulok siya, asin nagpatandan sa sarong tagaduman. Isinubol siya na maglate, asin magbahog kan mga urig. Ang ipinagbabahog sa mga urig, iyo ang sa iyang kinakakan, huli tamayo nin minatao nin kakanon sa iya. Ini sa iyang napag-isip-isip, asin nagsabi, pira sa mga surugoon nin sa kuyang ama may tinapay, na labi pa sa kaipuhan ninda, mantang ako digdi nagagadan sa gutom. Mabangon ako, mapuli sa sakuyang ama, asin masabi ako sa iya, Ama, nagkasala ako sa imo, di ako maninigo na apudon pang aki mo. Gibuha akong saro na lamang sa imong mga surugoon. Danga nagbangon, asin nagpuli sa harong nin sa iyang ama. Harayo pa, nahiling na kan ama, asin naglumoy an puso. Duminalagan, kinugos an aki, asin hinadukan. An aki nagsabi, Ama, nagkasala ako sa imo. Di ako maninigo na apudon pang aki mo. Alagad an ama nagtugon sa mga surugoon. Luwasan ang pinakamagayon na gubing, asin isulot sa iya. An muro singsingan, asin ang mga bitis sa pinan. Kuaha an pinatabang baka, asin bunoon. Magkakan, asin magugma. Hulita ining sakuyang aki nagadan, asin nabuhay giraray. Nawara, asin nagbalik giraray. Asin sa indang pinag-ugma, ang tugang na matua, yaon sa uma, pagpuli kan harani na sarong, nadangog ang tugtog, asin sa rayaw. Ipinaapod ang saro sa mga surugoon, asin hinapot kung ano ang nangyari. Sinimbag, nagpulian sa imong tugang. Asin ang pinatabang baka, pinabunuokan sa imong ama. Hulitaan sa iyang aki, nakabalik na marahay, asin buhay. Ang tugang na matuan na anggot, alagad ang ama nagluwas, asin kinaulay. Anaki nagsimbag, Hilnga, sa halawig na panahon na ako naglingkod sa imo, asin dai ko linapas ni saro man lamang kan sa imong pagbuot. Dai mo ako tinawan nin sarong kanding na sa kuyang ikapang ugma sa kaibahan kan sa kong mga katuod. Alagad pag-abot kay ning sa imong aki na nagpatunaw kan sa imong sadiri sa mga maraot na babae, an pinatabang baka, pinabuno mo pa para sa iya. An ama nagsabi sa iya, Aki ko, danay nauya ka sako.
ang gabos na sakuya sa imo. Alagad matanos asin maninigo na satong ipag-ugma, huli ta ining sa imong tugang, nagadan asin nabuhay giraray. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Matukaw po. Diyos maray na aga po sa indo mga tugang. Siguro kadakol sa indo ang nakaobserbar na ang gubing kang padi ngunya no Domingo kulay rosas o pink. This is not a political color. This is a liturgical color. Duwang aldaw lang po sa bilog na kalendaryo kan liturhiya ginagamit ang kulay rosas. Iyan po pag ikatulong Domingo kan Adbyento asin ngunyan ikaapat na Domingo kan Kwaresma. Sa tahawan kan pag-aandam niya to kan mga mahalagang asin dakulang kapistahan kan simbahan sa katahawan igwa kang pagpagirumdom sa satuya ning kagurangnan na mag-ugma hulita nagraraninaan dakulang kapistahan kan pagkabuhay liwat, kapistahan kan pagkamundag ning kagurangnan sa panahon ning kapaskuhan kan pagkamundag ning kagurangnan asin kapaskuhan sa pagkabuhay liwat ning kagurangnan. Enotbot ko pong kung ano ang oportunidad na ini na magkatekesis manunungod sa liturgical colors. Napakahalaga po ang kolor sa liturhiya asin kung iisipon ta bilog na taon nag-iiba-iba ang kolor kan bestidura kan padi asin an motif kang simbahan. So generally pag naghahanda kita kang panahon ng Advento asin Kwaresma, violet po ang kolor. Pag panahon man, ordinaryong panahon man, sinusulot ang kulay green. Sa panahon ng mga kapiestahan, dakulang kapiestahan, sinusulot po ang kulay na puti. Asin minsan sa kapistahan kan mahal na ina sinusulot man ang kulay na blue. Sa ibang may mga aldaw na kapistahan kan mga apostoles asin mga martir isinusulot ang kulay na pula. So kadakol kitang mga kulay na nagpapahayag kan importanteng panahon kan simbahan. Asin ngunyan kita sinasadol na mag-ugma. Ang tataramon na leitare gikan o susog sa mga tataramon na gikan sa Biblia naanbot sabihon mag-ugma Jerusalem ta nagraranina ang pagliligtas nin kagurangnan. Asin iyan ang kahulugan kan ikapat na Domingo kan Kwaresma. Asin sa Ebanghelyo ipinapagirumdum sa tuya kung gurano karahay, gurano ka mamumuton, gurano mahirakon ang satuyang Ama sa langit. Asin ini lubos na ipinahayag sa to sa paagi kan parabola na gikan kisan Lucas ngunya na Domingo. Kung sa tuyang balikan ang huring parte kan Ebanghelyo sinasabi matanos asin maninigo na satong ipag-ugma hulita ining sa imong tugang nagadan asin nabuhay giraray. Maninigo na satong ipag-ugma.
Kung kita nagbabalik sa kagurangnan, kung kita nagsusulsol, nagpapakumbaba, asin nagpapasakop sa iya, syempre, ang enot na nauugma, iyo ang sa tuyang kagurangnan. Pero, enot ang dapat na isipon na gabos kita igwa nin pagkakasala in one way or another sa kagurangnan. Sa Ebanghelyo, ang iba sa to pwedeng makarelate sa hoben sa nguhod na aki kan ama sa parabola. Asin, ang iba man pwedeng makarelate sa matuang aki sa parabola. Either way. Pero saro ang katotohanan, magmatupa o maghuben, gabos kita nagkasala, nagtalikod sa kagurangnan. Ang popular na titulo po kan Ebanghelyo, iyo ang prodigal son. Pero igwa pong nagsasabi, siguro mas bagong titulo na pinaglaag, pwede man niyang sabihon o tawaning titulo ining Ebanghelyo na Parable of the Abandoned Father. Parabola kan binayaan na ama. Sisay ang nagbabaya sa satong ama. Kita gabos in one way or another nagbaya sa kagurangnan. Pwedeng isipon ta, baka nagbaya man lang itong hobby na aki na nagkuan na tulos kan mana, maski nga ni buhay paan sa iyang ama, asin ginamit an mana, kinabakalan kan mana sa mga karatan. Pero, day nangangahulugan na itong matuang aki mas marhay, palibhasa day naghali sa pagrugaring o sarong kan sa iyang ama. So, ang pagkakaiba sa duwa, physically, si hobby na lalaki nagbalyong lugar, naghali, daradara ang gabos na ipinamana sa iya. Oh. Pero anday ta nahihiling na maski nga ni ang matuang lalaki dai naghali, pero virtually ang sa iyang puso harayo sa iyang ama. Linalao man takutana na mas hararom ang pag-ibanan kan ama, asin kang matuang aki ta nag-i-star sinda sa sarong bubong. Siyempre, no choice ka, maghihilingan ka mo, magkakakan ka mo, nasabay. Kung igwa pa kayang pagkakataon na magkaon ka mo nasabay sa harong, pero chances are, permi ka mong maghihilingan, magsasabatan sa sarong harong. Oh? Magayo na kuta ang sitwasyon dahil ang pagkakataon nagsasadol sa indo na maging harani na kamo, at least physically. Pero minsan dahil man iyan tulos na nangyayari. Halimbawa sa sarong-harong, ulo nag-i-star kamo sa sarong-harong, pero sasabihon, sibil lang ngaya ang samong relasyon, kaining kaiba ko sa harong. Totoo yaon, kailang dahil man nagtitinuhan, dahil nagsasabay na nagkakakan, dahil naggigirungan, dahil nag-uulay, mas pipiliin pa na ibaan ka ulay. But sabihon, may distance sa saindang puso, sa saindang pag-iibanan bilang saro sa sarong harong. Kaya, ini ang sitwasyon na daita nahiling sa Ebanghelyo, maski ngani si aking matua day naghali, pero susog sa nahiling ta sa mga indikasyon nganyan sa Ebanghelyo, maraot ang sa iyang buot
sa iyang ama dahil inot garo pinaburan itong nguhod na aki. Taapisa na nagkasala na kinuanas sa iyang yaman o sa iyang pamana, nabuhay pa ang ama, asin nagpasasa. And yet, kan magbalik ining aki, tinaw-an ning gubing, tinaw-an ning singsing, tinaw-an ning sapin sa bitis, asin nagkaigwa pa ning kaugmahan duman sa harong. Naghihinanakit ining matuang aki na siya yaon sa harong, pero maski sarong kanding, day man lamang ipinagbuno siya, pero ining sa iyang nguhod na tugang na nagpakasasa sa karatan na pinagmauot pa kan sa iyang ama na tauan kan kaugmahan o kan espesyal na piyesta para sa iyang pag-abot. So, look, maski kita na minsan sasabihin ta bako kitang arog ka ining nguhod na aking lalaki, pero minsan nangibawas sa tuyang puso ang pagkapuot, pagkaanggot sa satuyang mga tugang na nagkakasala. Sa hiling nindo, kita mas harani o kaya haranis sa tuyang kagurangnan, ang sarong katutuhan iyo nakaipuhan, magsiyasat kita kan sa satuyang sadiri ninhulita, pwede sir na sa ikairuruman kan satuyang puso igwa kita ning hinanakit, igwa kita ning puot, igwa kitang kaanggutan sa satuyang kapwa, urog na sa satuyang mga magurang, mga tugang, mga kaibahan, mga namumutan, pinagkukonsiderar niya itong harani sa tuyang pagkabuhay. Asin iyan ang pag-apod sa tuya, pag-irumdum sa tuya kan panahon ng Kwaresma, na magsiyasat kita, how far, how near are we to God? Gurano daw karayo ang satuyang puso sa kagurangnan. O baka sa paglipas kan mga aldaw, lalo kitang napaparayo sa satuyang kagurangnan. Alagad, maski ngani binabayaan ta ang satuyang ama, kay puan na idiskubre ta ang kagayunan kan puso kan ama. Asin gabos ini ipinahilingon yan sa Ebanghelyo. Kung garaano ka consistent, asin unconditional, ang pagkamuot kan ama, bako lang sa hobe na lalaki, kundi duman man sa matuang aki. Oh? Dahil siya nagduwa-duwa. Halimbawa sa enot, sa matuang, sa nguhod na aki, nahiling ta kung paano siya nagsabat, naghalat, asin nagsabat sa pag-abot kan sa iyang aki, asin ibinalik ang sa iyang dignidad bilang sarong tunay na aki, na mayo ning hapot kundi inako ning malugod sa buot kinugos an sa iyang aki. Aro kayan ang pagkamot kan ama sa lambang saro sa tuya, kung kita nagpapakumbaba asin nagsusulsol kan sa tuyang mga kasalan. Mayong ama na dae mayong magabat na kasalan na dae pwedeng akuon kan sa tuyang mamumuton asin maherakon na ama. Asin maski duman sa matuang aki na nahilingtang naghihinanakit, ano ang ginibok ang ama? Sabi sa Ebanghelyo, nagluwas asin kinaulay an sa iyang matuang aki, na ang sabi, day mo aram na ang gabos na sakuya sa imo. Pinag-isip kang ama, sisay pa man ang manakang gabos na pagrugaring ko, ika. Oh? Ta ika naman sana ang natatada sa harong. Pero yan ang bagay na dainahiling kang matuang aki. Kadak na beses, aruman po kita kayan,
na nahiling talang an satuyang sadiri, alaga da ita nasisiyasat kung gurano kita namumutan kan satuyang Ama sa langit. O kaya, pwede sir, pinagpapasiparata lang ining bagay na ining karahayan kan satuyang Ama. An panahon ning Kwaresma, panahon ning pagmimidbid sa satuyang sadiri, asin orog sa gabos, pagmimidbid sa karahayan kan satuyang Amang nasa langit. Lugod ay kita madisganar, na gura naman kagabat kan satuyang kasalan. Mayong dahilan na day kita magbalik sa satuyang Ama. Bago pa man kita magbalik, ang satong Ama padagos na naghahalat asin nagmamawot na kita makaibahan niya. Amen. Matindog na po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamhal. Paglalangkan langit asin dagat, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya. Pagurangan ka, ipinangilang uli ka, Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin Ginoo. Tuminig sa mga ganan, kaning katulungan na, nabuhay liwat halis sa mga ganan, suminakat sa kalangitan. Nagtutugaw sa tuon, ang Diyos Amang makakamhal. Haleluya, mabalik sa paghukom ng mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parokya ginamang din mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat din laman, sa buhay na daing kasagpuran. Amen. Panunin pagsarig, iulot niya to ang satuyang mga pangangaipo sa Ama, nahulikan sa iyang pagkamuot, day naghihiling kan mga pagkukulang niya to, kundi nagsasabat sa pag-ako sa to. An satong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, padagos na maging buhay,
natanda kan totoong pagmangno asin dusay, na pangataman sa mga sinayuman, asin isinikwal kan sa syudad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga pamayo kan gobyerno, makanood mag-ako kan sa indang mga pagkukulang, sa pag-utob kan katungdan ninda, sa mga syudadano asin panindugan an panugan na maglingkod sa katawuhan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing siring sa namuton na ama kan parabola, magi kitang matinao sa pagpatawad kan mga nakakulog sa to sa anuman na bagay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagihelang asin an gabos na nagsasakit, makasabot na sinda na mumutan kan Dios, huli kan pagmangno asin pangataman sa indanin iba. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an ilaw na daing kasagkuran, magbangraw sa gabos na mga gadan, na nagtalikod na sa kinaaban nin kadikluman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, namumuton sa gabos mong linalang, giyahan mo kami sa buhay na ligtas, hulikan sa imong pagkamuot, tabangi kaming makanood na magpatawad, asin gibuhon mi ini sa araw-alaw ming pamumuhay, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw na po para sa pagdulot kan mga atang. Tindog po. Lahat ng yaman ko
Magpamibi ka matugang, tangan niyang sako asin sa idong atang, magkanigong akoon, kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming mapakumbabang namimibi, maugmang nagdudulot kan mga atang nin bulong na daing sagod. Tanganing gibuhon mo kaming maimbod na magpahalaga sa inda mansana, asin maninigong magdulot sa inda para sa kaligtasan kan kinaban. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, Diyos na makakamhan asin daing kasagkuran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Huli sa iya, ang mga angheles nag-umaw kan sa imong kamahalan. Sa pag-ayuno nin hawak, pinupugol mo ang mga bisyo, iniitaas ang isip, iwinawaras mo ang kabagsikan, asin ang mga premyo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya, ang mga angheles nag-uugmaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba sa mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga birtudes kang kalangitan, asin ang mga banal na sirafines, burunyog, asin maugmang nagseselebrar. Out pa man lugod na ipagbuot mo, na makasanong sa inda ang samong matingog, maludok na nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga bukod. Ang langit asin dagat, panukan sa imong kamurawayan. Sana sa kaitaasan, maladan ang pinanipig sa ngaran kan kagurangnan. Sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagad-an banal, burabo ding gabos sa kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pamanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaki niya asin tinao sa mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man nin kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyong mga disipulos na sabi, Mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul. Sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon indo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagka
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giromdom ang kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromdom ma sa imong pagkaherak, an sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Karaki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Anak ng Diyos, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kaito pa nakapagaya-gaya sa imo, magkanig umagin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuot kan Diyos non nagkaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Nawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niyamo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan magmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na Seso Kristo. Uli ka sa imong kalayaan, asin at kapangyarihan, siring man ang kamulawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, iga nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo. Ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagalingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkani ko na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin naghade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawhan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Karonin Diyos na nagpapara ang mga kasalanong ginawa. Karonin Diyos, kaherakin, kaherakin kami. Karonin Diyos na nagpapara ang mga kasalanong ginawa. Karonin Diyos, kaherakin, kaherakin kami. Karonin Diyos na nagpapara ang mga kasalanong ginawa. Karonin Diyos, gawin kami, matuninungan. Uyan, Kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan, Kordero. Kagurangnan maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo.
ang pagpapala mo. Pag-ibig at kagalingan sa buhay kong ito. Tinapay kang tinatanggap ko. Tanggapin ang kainin, tinapay na ito. Alak ay iyong inumin bilang alaala ko. Biyaya na ng mula sa pag-ibig mo, aking tatanggapin ang pagpapala mo. Pag-ibig at kagalingan sa buhay kong ito. Tinapay kang tinatanggap ko. At sa krus pinamalas mo, pag-ibig na wagas, tinubos at inibig, kaligtasan ng lahat. Biyaya na ng mula sa pag-ibig mo, aking tatanggapin ang pagpapala mo. Pag-ibig at kagalingan sa buhay kong ito. Tinapay kang tinatanggap ko. Mapaggalingang mga kamay sa aking umagabay. Ibinakong mga kahalan, nagbibigay buhay. Biyaya na nagmula sa pag-ibig mo, aking tatanggapin ang pagpapala mo. Pag-ibig at kagalingan sa buhay kong ito. Tinapay kang tinatanggap ko. Tinapay ka ng buhay, tinatanggap ko. Tindog po. Mamibig kita. O Diyos, liniliwanagan mo ang gabos na taong nag-aabot digdi sa kinaban. Namimibig kami, liwanagi an sa mong puso, kan banaag nin sa imong grasya, tanganing mahimuming danay na masabutan, an maninigo asin nakakaranga mong kadakulaan, asin tunay na mamuot sa imo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Mag-ula po para sa mga nagkapirang pagirumdum. Enot po, iba po kitang second collection. Ini po bilang sa tuyang pag-andam sa nagdadangadang na eleksyon. Kay puhan tapo ang suporta para sa mga PPCRB volunteers. So, kadaklan po sa to, pwede sir na dai magkakaigwaning direktang
pagtabang tangani na maging malinig asin matuninong kredible ang satuyang nagdadangadang na eleksyon alagad sa paagi po kan sa inyong suporta para sa mga volunteers niyato para sa May 9 election ang sa inyong pong asistensya dakulang bagay tanganing masiguro ta na ang eleksyon maging makahulugan asin maging matuninong asin kredible. Kaya pasensya na po kamo sa mga Domingo bago kang eleksyon except sa Easter Sunday and Palm Sunday may po second collection pero ini po sa tuyang hinihinguha na matabangan ta ang mga volunteers na mabuwis kan sa ilang buhay para sa eleksyon o para sa maray asin matrayong pong eleksyon. And then, of course, padagos po kaming nag-iimbitar ng mga volunteers. Ideally registered voter. Sa Sabado po, Abril 2, iba po ning orientation na papamayuhan kan Caritas Caceres. So, iyan po ang samuyang padagos na pakiulay sa Indo na maglaan kita ning panahon para digdi. And then, so far, since the time na announce mi po ang regular confession, kadikit pa man po ang nagkukumpisan, siguro ang mensahe kang Domingong ini, lalong nagsasadul sa tuya, na mag-take advantage po kita kang sacrament of penance while it is available. So binubuksan po niya to ang pagpakumpisan sa oras na alas 4:30 hanggang alas 5:30 poon Martes hanggang Biyernes, o mag-request po kamo sa padi na mamisa. So para man po yan sa satuyang karahayan ay na po kita maghalat sa Holy Week tangan isa nang magkumpisal kita. Siyempre mas dakol ang pila kaya paglalaog kang Holy Week. And then, pagirumdum po para sa tuyang Lenten Recollection sa Holy Monday o Lunes Santo, recollection po para sa gabos na kalalakihan o na itong mga miyembros kan organisasyon na kadaklan ang members mga lalaki like TOPC, lay ministers, confraternity, Cofradia de San Jose. So, iyan po ang para sa Indo. As in, sa gabos ng mga parokyanong lalaki, take advantage po kang recollection nagigibondig di sa satuyang simbahan, alas 3. By experience po, minsan kadikit lang ang nag-a-attender. Pero mahalaga po ini sa satuyang pagkabuhay. And then, pag Martes Santo, gabos man mga babae. This is to give space for you po digdi sa simbahan. Natin kita magpuno-puno. Kaya 2 days po ang recollection. And then, si Father Alman po last Sunday nag-mission appeal, as in nagpaabot po siya kang pasasalamat. Nakatipon po kita o siya na tinabang ta para sa iyang simbahan ng 13,540 sa iyang pag-mission appeal digdi. Ano ba po sa Indo nagtaon ning sobre dakula pong tabang arang tanan napakadipisil kan lugar niya tanganing makatipon kang siring na amount tanganing patapos sa iyang proyekto duman sa Sibagwan, Sangay. As in, turi po sa maabot na Marso 29 hasta Abril 6, igwa po nin Lenten Mary Exposition or Exhibit sa Satuyang Parish Center.
bukas po sa publiko alas 8 hanggang alas 8 ning aga hanggang alas 8 ning banggi. So iba pong mga announcement nabanggit na po sa kapinuunan, please be guided po dito lang po. Matindog na po kita. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bidisyonan kamo kan Diyos na makakamuhan na nama, asin nanaki, asin na Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kita sa pagkamot sa Diyos, asin sa satong kapwa. Salamat sa Diyos.